Brindar parece inofensivo. Una copa de vino en la cena, una cerveza viendo el partido, un trago para dormir mejor. El alcohol está tan integrado en la vida diaria que muchos ni siquiera lo consideran una droga. Pero si te dijera que cada trago cambia, literalmente, la forma en que tu cerebro piensa, siente y recuerda, ¿seguirías diciendo, solo uno más? A los pocos minutos de beber, el alcohol entra en la sangre y cruza directamente la barrera hematoencefálica, esa frontera que protege tu cerebro de sustancias tóxicas. Y allí empieza la fiesta. Pero no para tus neuronas. El alcohol ralentiza la comunicación neuronal, como si bajaras el volumen de todas las conexiones que mantienen tu mente clara. Por eso, después de un par de copas, todo se siente más relajado, menos tenso, más ligero. Tu cerebro no está en calma. Está bajo anestesia. El alcohol imita a un neurotransmisor llamado GABA, que actúa como el freno químico del sistema nervioso. Cuando el alcohol toma su lugar, las neuronas se apagan más fácilmente. Menos ansiedad, menos autocontrol, menos reflexión. Y así, sin darte cuenta, el cerebro deja de trabajar con su propia química y empieza a depender de una externa. El cuerpo humano es increíblemente adaptable. Si bebes todos los días, el cerebro se acostumbra a vivir con alcohol, circulando entre sus neuronas. Aprende a funcionar con ese ruido químico constante, como si ajustara el foco para compensar una visión borrosa. El National Institute on Alcohol Abuse explica que el cerebro de un bebedor habitual modifica su sensibilidad a los neurotransmisores, lo que significa que cuando no hay alcohol, todo se siente demasiado real, demasiado ruidoso, demasiado emocional. Por eso, quienes beben a diario no lo hacen para emborracharse, sino para volver a sentirse normales. Uno de los mayores mitos sociales es: yo no tengo problema, solo tomo una copita al día. Pero según un estudio publicado por Harvard Medical Journal, 2020, incluso esa dosis diaria puede alterar la comunicación entre GABA y glutamato, los sistemas que mantienen el equilibrio entre calma y alerta. Es decir, aunque no te emborraches, tu cerebro ya empieza a adaptarse químicamente. El resultado: sin esa copa, te cuesta más relajarte, dormir o concentrarte. Tu cuerpo no está pidiendo alcohol, está pidiendo el equilibrio que perdió. Cuando bebes, se libera dopamina, el neurotransmisor del placer. Por eso el primer sorbo te sabe a gloria. El problema es que el cerebro empieza a registrar esa sensación como una recompensa garantizada. Cada vez que bebes, tu cerebro toma nota. Esto me da placer. Y al repetirlo a diario, tu sistema de recompensa se reajusta. Ya no busca placer natural, deporte, música, afecto. Solo el químico. Así, sin darte cuenta, la motivación se vuelve dependiente del alcohol. El alcohol no entra gritando al cerebro. Llega despacio, sonriendo, disfrazado de tranquilidad. Y cuando te das cuenta, ya no bebes para celebrar. Bebe el cerebro para poder seguir funcionando. Después de semanas o meses bebiendo todos los días, algo cambia. Tu cuerpo puede parecer igual, pero tu cerebro no lo es. Ya no se relaja, se rinde. El alcohol afecta directamente la corteza prefrontal, la parte del cerebro encargada del juicio, el autocontrol y la toma de decisiones. Con el tiempo, su actividad eléctrica se reduce, haciendo que las decisiones impulsivas y las reacciones emocionales sean más frecuentes. Por eso, una persona que bebe a diario puede tener cambios de humor, menos paciencia o incluso dificultad para concentrarse. No es falta de carácter, es neuroquímica alterada. El alcohol dispara dopamina, pero también la quema. El Journal of Neuroscience, 2019, encontró que los consumidores crónicos reducen hasta en un 30% la capacidad de liberar dopamina natural. En palabras simples, el cerebro pierde la habilidad de disfrutar por sí mismo. Nada se siente tan bien como antes, ni siquiera las cosas que antes te hacían feliz. Es un placer caro,
Cada trago te da un segundo de bienestar y te quita horas de motivación. A medida que disminuye la dopamina, el alcohol también altera otros dos neurotransmisores: serotonina, que regula el bienestar emocional; noradrenalina, que mantiene la energía mental. Esa mezcla crea el terreno perfecto para un estado de ánimo bajo, apatía, tristeza o ansiedad sin motivo. Y aquí ocurre lo irónico. Muchas personas empiezan a beber para sentirse mejor, cuando el mismo alcohol es lo que les impide lograrlo. El alcohol, incluso en dosis moderadas, activa microglías, las células inmunes del cerebro. Cuando esto ocurre a diario, se produce neuroinflamación, una respuesta defensiva que termina dañando las neuronas. El Journal of Alcohol Research 2022 demostró que este proceso acelera el deterioro cognitivo, aumentando el riesgo de ansiedad, insomnio y fatiga mental. Tu cerebro, literalmente, vive inflamado por algo que cree que necesita. El alcohol no destruye el cerebro de un día para otro. Lo desgasta como una gota constante sobre piedra, invisible, persistente y acumulativa. Y cuando crees que te ayuda a dormir mejor o a liberar estrés, en realidad solo estás pidiéndole prestada al cerebro una calma que mañana tendrás que devolver, con intereses. Beber a diario no solo altera tu estado de ánimo, también cambia cómo tu cerebro guarda y organiza los recuerdos. Sí, incluso si nunca llegas a emborracharte. El alcohol afecta directamente al hipocampo, la región del cerebro encargada de transformar lo que vives en recuerdos a largo plazo. Cuando bebes todos los días, el hipocampo recibe una señal química confusa: relajación artificial, interrupción de la comunicación neuronal. El resultado es lo que los científicos llaman déficit de consolidación de la memoria, o, en palabras simples, tu cerebro graba, pero no guarda. Por eso, después de un consumo constante, es común sentir despistes frecuentes, conversaciones olvidadas, sensación de mente nublada. Tu cerebro no está fallando, solo está tratando de funcionar con el cableado desconectado. Uno de los grandes engaños del alcohol es creer que ayuda a dormir. Sí, te puede hacer caer dormido más rápido, pero te roba el sueño profundo. El Sleep Medicine Review 2021 mostró que el consumo diario de alcohol reduce hasta en un 40% el sueño REM, la fase en la que sueñas y el cerebro repara conexiones neuronales. Esto significa que puedes dormir 8 horas y aún así despertar cansado, irritable o con la mente lenta. El alcohol te deja dormir, pero no descansar. Beber todos los días genera lo que algunos neurólogos llaman micro-blackouts, momentos breves de desconexión entre memoria y conciencia. No son desmayos, son segundos en los que el cerebro simplemente no graba la experiencia. El American Journal of Psychiatry 2020 demostró que, incluso con niveles bajos de alcohol en sangre, el hipocampo puede apagar temporalmente la memoria episódica. Esto explica por qué hay personas que no recuerdan fragmentos de una noche, aunque no estén ebrias. El cerebro simplemente dejó de grabar para protegerse. Muchos artistas, escritores y músicos han dicho alguna vez: el alcohol me inspira. Y en cierto modo, lo hace. Durante los primeros tragos, la corteza prefrontal, tu filtro racional, se relaja y las ideas fluyen sin censura. Pero con el uso diario, ese efecto desaparece. El alcohol no te hace más creativo, solo te convence de que lo eres. El cerebro pierde precisión, coherencia y enfoque. El resultado: ideas más dispersas, emociones más volátiles y una sensación engañosa de libertad mental, que en realidad es falta de control. El alcohol te promete calma, inspiración y descanso. Pero si lo haces todos los días, te roba justo eso: la capacidad de concentrarte, de soñar y de recordar por qué empezaste a brindar en primer lugar. No todo está perdido. El cerebro tiene una cualidad fascinante: la neuroplasticidad, su capacidad de regenerarse cuando le das la oportunidad. Los estudios muestran que,
En apenas 2 semanas sin alcohol, el cerebro empieza a normalizar los niveles de dopamina y serotonina. En 4 semanas, mejora el sueño y la memoria a corto plazo. Y en 3 meses, según el National Institute on Alcohol Abuse, el tamaño del hipocampo puede aumentar hasta un 10%, recuperando parte de su capacidad de aprendizaje y atención. Tu cerebro no necesita milagros, solo necesita descanso. Además del cerebro, el sistema nervioso autónomo, ese que controla la presión, la digestión y el ritmo cardíaco, también empieza a repararse. El exceso de glutamato, ese químico que mantenía tu sistema alerta, disminuye lentamente y el cortisol, la hormona del estrés, vuelve a su nivel normal. Por eso, después de unos días sin beber, muchas personas sienten una calma extraña. No es ansiedad, es el cerebro volviendo a su velocidad natural. Cuando dejas el alcohol, el cerebro necesita reaprender a sentir placer por cuenta propia. Las pequeñas cosas, música, comida, conversación, ejercicio, vuelven a despertar los circuitos dopaminérgicos que estaban dormidos. Al principio, nada parece tan estimulante como una copa, pero con el tiempo, el placer se vuelve más real, más estable, más tuyo. No dependes del líquido, dependes de ti. Beber todos los días es como encender una vela en una habitación cerrada. Al principio calienta, después consume el oxígeno. Y si no abres la ventana, el fuego que te calmaba se convierte en humo que te asfixia. El cerebro funciona igual. Necesita aire, pausas, silencio y descanso. No castigo, sino equilibrio. El alcohol no es el enemigo. El exceso, sí. Y entender lo que ocurre en tu cerebro no es para que sientas culpa, sino para que recuperes el control. Tu mente no nació para sobrevivir con dopamina prestada, sino para crearla. Así que la próxima vez que digas solo una copa, recuerda, no estás calmando tus emociones. Estás educando a tu cerebro sobre cómo procesarlas. Si te gustó entender cómo la ciencia explica lo que sentimos, dale like, suscríbete a Locura Científica y acompáñanos en el próximo episodio, donde descubriremos otra locura que haces todos los días y que tu cerebro no te perdona tan fácilmente.